unistus on tulevikus arendada Eesti meretuuleenergiat. Uus energia on Eestile ülioluline. Minu unistus on tulevikus purjetada ümber Hornineeme või arendada elektriraevu. Kui töötada tuumajama. Minu unistus on Eestis tulevikus kulda kaevandama hakata. Ei, ma ei ole hull. Eestis on tõepoolest kulda. Minu unistus on tulevikus inimeste rahatarkus edendamine. Minu unistus on teha tulevikus arvutimäng, mille sarnas veel ei ole nähtud. No muidugi läheb sinna veel aega. Vahepeal peaks töötama. No ma ei tea. Microsoftis? Nii saaks ehitada kõigi aegade suurima maja, mis ei mõjuks üldse nii hiiglaslikuna. Kui see on tehtud, hakkame teisi planeete metsade ja majadega katma. TalTechis on unistamine lubatud. Siit saab praktikat, saab tarkust, saab tuult purjedesse küll. Lõpetan kolledži ära, siis hakkame koos maailma parandama, sest mina olengi tulevik. Mina olengi tulevik. Mina olengi tulevik.